30 billion for the account. Hi guys, I welcome you today to another segment, Success Secrets, with your one and only head boy, the Millionaire Gang. Now I want to tell you, I want to show you on how I make my first million at my early 20s. It's so easy. If you can just work 2 hours online, believe me, you will be counting your millions in less than a week, yo. I am not talking just for the sake of talking. When I talk, I show you proof. This is money. When I talk about money, this is money bag. I just need only 10 people. I don't need much crowd. Wetin? I don't need Wetin? Wetin, head boy? Na here you dey. I dey see you for Facebook. Wetin dey worry you? Na life be this. Which one be life? You dey tell people lie. Kai, this boy again. You wan dope people. Head boy, you never talk, we never talk. Now you dey talk say you make million. Bros, na Hey, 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 hey. Abeg, people see. Which million you make? See, na Kai, we never talk. Na millionaire guy. Where you get this thing from? Who borrow you this thing? See, bros, na investment na. This na investment. Who borrow you this thing? Na investment. Chai, eh? You wan dope people? This boy again. No be. Abeg, na lie, na lie this boy dey talk. Na lie dey talk. Eh? Don Oscar. Kai, now you wan dope people again? Chai, this boy, you never know wetin you dey take chop. You never know wetin you dey take chop. Abeg, oya waka, waka. Abeg, waka. Hey, waka, waka, carry all this thing. Ah, this thing no be money, na im cloth, na im dey there. See, see am, na im cloth, na im dey there. See, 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 see this boy, na thief. Abeg, no listen. Anybody wey tell you say anything dey online, say make you come make money, dem be thief. Dem Dem don tell me say na you dey follow me for village dey do me. Abeg, you dey waka. Only barao. Waka, abeg, go, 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 go.